Net méi laang fir Gaming Café Tain. Den 29 Juni ass et erëm esouwäit, et ass erëm Gaming Café ugesot. Mir hu scho laang keen VGLU Next méi gemeet. Mir ware bësse beschäftegt mat Gameland an mir waren am Abrëll ze vill liwwereg fir dat ze maachen. Jo, e bësse Faulegkeet ass och dobäi. Mee do hu mer eis geduet, ok, dës Kéier musse mer awer elo ee maachen, ne? VGLU Next, wat erwaart Iech dann elo am nächste Gaming Café? Mir hunn och ganz vill am Programm, also. Ma haalt Iech un, stréckt Iech un an da geet lass. Also, fänke mer un mam Smash Corner, jo, dës Kéier erëm organiséiert vun eis léif Kollegen vun Sweetspot. Dës Kéier wëllen se en 48 Mann Turnéier maachen, wou awer och kann, wann Leit sech, wa vill Leit sech mellen, e bësse méi sinn. Op 54 kënne se et maachen. Jo, voilà. Je nodeems wéi vill Leit sech dann umellen. Dat heescht, et kann ee sech awer och op enger Smash-GG-Säit umellen, wann ech mech net ieren. Jo, si hunn dat och als Facebook-Post gemaach mat deem komeschen Numm, mat Smash. Smash, jo, dat ass anscheinend en Insider, wou mir net kennen. Jo. Mee dat ass, dat ass jo egal. Dat heescht, Smash ass wéi ëmmer do an wann der da Loscht hutt ze smashen, da kënnt der dat maachen. Dann hu mer als nächst de Fighting Game Corner. Jo. Dat si mär an deen Ament. Mir wollten dës Kéier keen Turnéier maachen. Mir hunn eis geduet, mir wierten un de Stream schaffen, also et wier e bësse stresseg fir do en Turnéier ze man. Mee dann maache mer eben Casuals, dat heescht et kann een all Spill spillen, vun Tekken, Street Fighter, Soul Calibur, alles wat ee wëll. An mir hunn natierlech och deen neitste Fighting Game deen elo eraus ass, de Samurai Showdown. Also eng gutt Opportunitéit fir déi Leit déi sech elo net sécher sinn ob si dat Spill gären hunn, well et ass awer och zimlech speziell, mee fir dat mol eng Kéier bei eis unzezocken. Jo. E puer Matcher ze maachen. An je nodeems wéi de Stream leeft, wa mer bis de Stream hunn. Jo, do kënne mer roueg First to Fives maachen vun all all Spill natierlech, ne. Also do kënnt der, braucht der just bei eis eropzekommen ze froen, hei ech hätt gär First to Five vun, keng Ahnung, Tekken, Guilty Gear esouguer. Ech mengen de Kim dee kënnt bestëmmt och ëmmer seng Guilty Gear. Natierlech, éi wann s de Guilty Gear mëss, dann kënnt en. Dat an jo, mee je nodeems wéi den, et ass éischter spontan. Jo, muss kucke wéi de Stream ass. Voilà, dann Wat hu mer do als nächst? Crash Nitro Fueled, dat ass och e Spill wou zimlech rezent eraus ass an et ass de Remake vum Crash Team Racing. Ech mengen déi Jéngst ënnert iech déi kënne sech nach drun erënneren. Oh ech kann mech drun erënneren. Mat Jéngst mengen ech déi Eelst natierlech. Jo, mir sinn al Huesen, mir hunn Original gespillt. Voilà, an wéi gesot, mir stellen iech dann zwou Playstation zur Verfügung mat Crash Nitro Fueled an da kënnt der dat eben och unzocken. Kann een eben och spontan dann esou en puer Battles maachen oder esou. Jo, kann een och zu 4 spillen, also 4 Splitscreen, dat heescht da kënnt der roueg mat Kollegen, dat ass wéi Mario Kart, ne. Ech géif iech just roden awer eng Manette matzehuelen, well mir hunn net esou vill Manetten. Dat heescht wann der wierklech interesséiert sidd fir dat ze spillen zu 4 an esou, wier net schlecht wann eng Manette dobäi wier, well d'Manetten déi verschwannen ëmmer séier an et ass net ëmmer einfach esou vill Manetten ze hunn. Jo. Dann. Dat ass fir den Crash Nitro Fueled. Lo hu mer nach den Super Mario Maker 2. Ja, deen ass och ganz frësch eraus. Deen ass och ganz frësch eraus an dat gëtt dann och bei eis gemeet. Dat ass dann den Build Your Own Level maache mer dann. Dat heescht der kommt dohinner, der maacht äre Level. Maacht e sou schwéier wéi méiglech. Ja, maacht e sou onméiglech. Schéckt dat dem Däischi. An nee, muss net, mee wéi gesot, dat heescht da mussen d'Leit dat eben äre Level dann packen. Jo. Kann een och fir no, je nodeems wéi vill Leit matmaachen, kinnt ee souguer Teams maachen, keng Ahnung, Team Rout, Team Blo oder iergendwéi sou eppes, ne? Team Rout mécht en Level, Team Blo muss e besiegen, iergendwéi sou eppes. An da misst dat klappen. Mee wéi gesot, Super Mario Maker 2, Build Your Own Level, dat gëtt och bei eis gemeet. Dann géif ech weidermaache mat Bloodstained. Mär maachen och dann e Bloodstained Event an dat ass en Speed Contest fir déijéineg déi schonn e bësse kënneg sinn mam Castlevania Speed Contest wou mir gemeet hunn. Héchstwahrscheinlech gëtt Bloodstained eppes ähnleches. Jo. Vue dass et och esou e bësse wéi Castlevania ausgesäit. Et ass opgebaut wéi Castlevania an wéi gesot et ass och e Spill wou viru kuerzem eraus ass. Ech mengen mir kommen alle mat deenen neie Spiller. All the latest and the greatest. Latest and the greatest. At the Gaming Café. An jo, dat heescht, wann der nach Froen hutt, wéi et genau ofleeft, kënnt der roueg den Zack froen, hien mécht dat jo ëmmer ganz gutt an hien organiséiert dat ëmmer bei eis an mécht seng Saach. Jo, einfach bei him mellen an dann kucken. An da leeft dat schonn. De Zack ass ëmmer do. Dat ass de Boy Zack, ne? Always for dem Speed Contest. Dann als allerleschten Event, da si mer och fäerdeg, dat ass e bësse vill, ne? We Packin' an. Dat ass de Retro. Ja, Retro Runner ass erëm dobäi, ne? With all them boys, Beppo, Jeffrey, alleguerten sinn erëm dobäi. An si huelen elo hir Sega Saturn mat, ne? An do hu se eben halt hir Sega Saturn Spiller, da kënnt der déi och do austesten. Wa mer Chance hu kréie mer nach e Flipper, wéi bei Game Land 3, ech si mer awer net sécher. Dat ass elo näischt Dat ass sécher. net sécher, mee Ech verspriech näischt. Ech verspriechen näischt, mee ech, ech, ech ginn iech e bëssen Hoffnung. An et gëtt och en Tetris-Turnéier gemaach. Jo, dat ass Tetris-Turnéier. Mir wëssen dat den Jeffrey deet dee Tetris gär. Jo, de Retro Legend. Gëtt Turnéier gemeet, he? Ja. Komm, mer kucke mol. Iwwer de Schwäim spille fir fir an Amerika. Ne? Du weess, du weess, you know, you know what it is, you know what time it is. Ma jo, mee wéi gesot, fir déi Tetris Fanatiker vun Iech, ne, déi kënne sech dann do e bëssen beweise kënnen, wéi ech soen. Wéi een Tetris ass ass et iwwerhaapt? Ech mengen, dat ass den Original, ne? Ech spille. Jo, ech mengen. Wann, Super Nintendo. Nee, NES, NES. NES, jo. Ja. Wann, wann Problemer sinn, frot den Jeffrey. Wéi gesot, dat kënnt herno nach, Posts kommen herno nach op, op Facebook an Jo, souwisou. Dat heescht, fir e bësse méi Detailer, och Bloodstained an esou weider, ne? Dat heescht, jo, ech mengen, dat ass alles. Jo. Dat heescht, Smash, 48 Mann Turnéier, de Fighting Game Corner ass casual mat Samurai Shodown, wou ee kann austesten, Crash Nitro Fueled, Casuals, wou mir iech zur Verfügung stellen, Super Mario Maker, Build Your Own Level Event. Do them hard, man! Jo, Bloodstained Contest, Challenge, Speed Contest, ne, et ass nach net esou sécher wat et gëtt, mee iergendeng Zort Challenge gëtt et. An den Retro Corner mat senger Sega Saturn an Tetris Turnéier. Natierlech bréngen ech och meng Neo Geo Mini mat, For dem SNK Goodness. Ja, so, dann héiere mer erëm Leit stierwe bei Metal Slug. Voilà. Dat muss, dat ass, dat ass, dat ass kee Gaming Café, wann een dat net héiert. Ja, gell. Ok, Ah ja, soss, voilà, dat los. ass alles. Ech mengen, wéi gesot, nach eng Kéier, 29. Juni, Samsdes, ass elo gläich. Um 6 Auer Wann fänkt dat et bis un. upgeloadet ass, ass héchstwahrscheinlech schonn dës, dëse Weekend, soe mer mol esou. We got them sloppy joes, man. Dat ass ëmmer dat selwecht, ne? Kommt bei eis. Entrée ass gratis, wéi ëmmer. An ech mengen, do bleift eis just näischt aneschters ze soe wéi, Kommt laanscht a spillt mat! Mate, you call that racing?